Isə sıxani bedəm doy bə çəmə Elvin İrşadovi, kultura, linqvistika iyən etnoqrafiya nazir. Xəş oməjon, Elvin boli. Sıxan şımə koy. Salom, Tural boli, xəş omə binde. Salom, xosə tolışon, əzizə həmvətənon, vaxtiyon xəy bıbu. Çəmə ğurbinə moylətinə əğon dəvarde ərəfədə bə təqvimə sorədə çəmə əzizə milləti ictimai-siyasi jimonədə bino bə neqativ proseson barədə mufəssəl məlumatışon doy. Az çəvon səpe ve nəmandem. Fəqət mutəəssifanə bə zıvon bardım pidəm ki, 2025-minə sor çı tolışi tarixi virədə beştə neqativon bəmande. Əlbəttə, çəmə aktiv camiyəko dı qılə çəmə behurmətinə ruşnəfəmə boli dastgir be. Fəqət çiç bəbe karde ki, millət de ıştə ğıbonon səpedə mandedə. Çəmə əzizə millətən, çəmə tolışə millətən de həzo soronnə ğıbon doy-doy səpedə mandə, ıştə hestimonış oqətə, ıştə fərhənqış oqətə. Çımi bəpeşən, əlbəttə ki, çəmə milləti roədə ıştəni fido karde hozo mandə. Həzo-həzo əğılon hestin, fərzəndon hestin, ruşnəfəmon hestin. Əve çığıno Azərbaycani hukuməti ehandedəmon ki, de qəvon bastenə həxi sədo bırne əbıni. Azərbaycani hukuməti sən zumand bə, rejimon bən, hukuməton bən. Fəqət hiç qılə hukuməti bəştə xəlqi muharibə elan kardə, ıştə xəlqinə cang kardə hiç qılə hukumət bə cangiku qalib beşəni, məğlub bə. Əve tarixiku ibrət peqəte lozime, ıştə vicdoninə şəhrvandon, əjiyon sədo məse lozime, bə çəvon sədo doy lozime. Çəvon hiç nıbo çəvon primitiv, elementarni çəvon həxon təmin karde lozime. Jıqo, mı əslində ımruj mı nəpime ki, neqativon barədə ve qəp bıjənım, fəqət çiç bıkəmon ki, dəvardə sor, dəvarde ərəfədə bə sor, 2025-minə sor de neqativon yodədə mande. Ve təəssüf, ve mutəəssifanə. Mande vəstimə sahə, fərhənqi barədə. Əlbəttə, fərhənqi barədə şımə ıştən zındəjon, Azərbaycanədə jimon kardə tolışon, kaməyən bıbo fərhənqi xususədə ıştə fəaliyyəti nişon doy zındən. Əlbəttə ki, jəqoən rohət bə sə omedəni, əncəx əyo çəmə ruşnəfəmon ıştə dasto peməy kardedən, çiçon dasto omedə əyən kardedən, çəmə əzizə milləti fərhənqiro, zıvoni noğo doyro ıştə koon kardedən. Çə koonədə mı çəvon həmmə xülasə az bə şımə diqqət nəznim rosni, bəçəy qoroş vaxti məhdudiyyət bəbe inşallah. Əncəx umumən bəznem vote ki, tolışə fəalon, tolışi mədəniyyətinə, zıvoninə məşğul bə, ıştə vaxti bımi həsr kardə, ıştə jimoni bımi həsr kardə fəalon dastəgi doy qoroş, əvoni motivasiya karde qoroş Tolışi Mərənqo Şorə nomədə təşkilot heste. Ə təşkiloti bı nezonədə əçəy qırdemon be, həmonə təşkilotiyən ıştə i sorə fəaliyyəti barədə bə təşkiloti uzvon ıştə hesobotışon doy. Əyən bıvotım ki, təşkiloti uzvon, şorə uzvon çı Mərənqon Şorə həmsədron fəaliyyətışon qənaətbəxşışon hisobışon karde. İyən tojədnə bə həmsədron etimod nişon doəbe. Əlbəttə, az ıştə növbədə azən hisob kardedəm ki, tolışə fəalon motivasiya kardero, əvoni bə həvəs bardero, jıqo təşkiloton çəvon mevcud be, çəvon hestimon lozime, çəvon təltifonən, çəvonədə fəxri nıbonən, əlbəttə ki, nəticə etibarinə bə çəmə əzizə milləti mədəniyyəti, bə çəy fərhənqi xidmət bəkarde, kardedəye. Az çəmə Yusif boli ladəy bə qılə məsələ qıni, ve vocibə qılə məsələ qıni. Muxtariyyətinə, muxtariyyəti nez bemonədə çı Azərbaycani hukuməti standarton. Ve marağine ki, əvon Yusif boliyən bəştə zıvonış barde. Əvon Naxçıvani muxtariyyəti ıştə tarixi nailiyyət hisob kardedən. Əncəx tolışi muxtariyyəti separatizm təki ğəbul kardedən. Isə qılə ağılmandə tolış bəpe bınışu fik bıkə. Boçi? Ay sağ ol. Bəli. Çiçi qorəş? Yəni çiçi qorəş Naxçıvani muxtariyyət tarixi qılə nailiyyəte, tolışi muxtariyyət separatizm? Bəli. Fərqinə cəvobım bəbin yo. Çımi cəvob ve fərq bəzne. Əncəx çımi bınədə az hisob kardedəm ki, əvon tolışon umumiyyətlə bəştə bərabər hüquqinə qılə millət təki diə kardedənin. Iştəku bəji zındən. Və hisob kardedənin ki, tolışi bəpe qılə həx bıbu. Umumiyyətlə tolışi həxon barədə qəp je, çoko ki nukə həxon barədə qəp jedənin, yəni nukəro çı həx be bəzne ki, çiç bə tı votdəm, əy bıkə, az çiç bə tı tırən əy bəkardeş. Bəmı ki tı ozod niştə. Tolışiyən bə tespirədə diə kardən, bə nez bemoniko bə tolışi məsəlon diə kardedən əvon. Əve hiç holədə nəinki tolışi muxtariyyəti ğəbul kardedənin, hiç ım mevzu bə muzakirə kardəşon pidəşon ni. Im mevzu bə məydon noyəsə, vıji separatçi təki, separatizm təki ğəbul kardedən. Əve tolış bəpe fərfəri bəpe fik bıkə. Məsələn, Moldaviyədə bo qaqauzon muxtariyyət piyə qılə hukumət. İronədə tırkonro milliyə həxon tələb kardə hukumət. Şimali Kiprədə jiyə tırkonro muxtariyyət tələb kardə hukumət. Çı bızınım Çinədə uyğuronro muxtariyyət tələb kardə hukumət. Boçi tələb kardedəni hər halda. Boçi əmoni bə tolışi rəva vindedəni? Çiçe çımi səbəb? Boçi əmi qılə bəmə rəsiyəsə əmi qılə neqativ təki ğəbul kardedən, əncəx bə co qılə milləti, bə tırkon munasibətədə, tırki həxon munasibətədə muxtariyyəti pozitiv qılə tendensiya təki ğəbul kardedən, təbliğ kardedən. Əve az hisob kardedəm ki, tolışə millət, tolışə milləti fərzəndon bı barədə bəpe fik bəy bıkən. Fik bəy bıkən ki, boçi əvonışon, bıbaxşən mıni, mı ve-ve üzrım pidə bı kəlimə qorəş. Boçi əvonışon qıji vırədəşon bə. Əncəx qılə insoni qıji vırədə bınəy ki, qılə çi, qılə, jıqo bıvotəm, qılə ersi tı boştəro pozitiv ğəbul kardəş, əncəx bəmı doy məsələdə votdəş, votə əbıni. Əğləti və bə əğli səjə bə dast dəğandəşe, votdəş ki, qılə çi, məsələn, bəbe nıdoy piyəsə, votdəş ki, zəhərine, bəbe harde əbıni. Əğli sə patdəşəni jıqo. Sə bə tolışiş jıqo, tolışon sə pateşon pidə. Kom qılə tolışi həxonku bə məydon qılə muzakirə beşiyəsə, çəmə sə patedən, şımə çəmə boən, ım separatçiyətiye, bə jıqo məkənən, bəmə çiç heste həmən şıməye. Əncəx fəqət çəmə dastədə əmə diə kardəmon ki, çi ni. Fakt ilə, fakt şə faktiyətədə mandedə ki, çəmə millət dastiku şedə, çı zıvonən dastiku şedə. Hələ tosə millət səpoədə mandəsə, əlbəttə ki, çə tolışə ğəyrətmandə ruşnəfamon, tolışi ğəyrətmandə fərzəndon, avlodon zəhmətin. Əve ki, az çığon bə tolışon ehandedəm, bəştə əzizə milləti. Iştə ğəyrətmandə fərzəndon, ıştə ruşnəfamon, ıştə lideron moiləti bızınən, imkon mədənən də şımənə əğıl təki rəftor bıkən. Şımə həxi çımə dastiku bıstənən. Şıməni bıbaxşən, mıni ve-ve üzrım pidə, qıji vırədə bınən. Iştə həxi tələb bıkənən. Çənə mumkune, çənə imkani çərçivədə. Əlbəttə ki, az votem pidəm ni, har qılə tolışə fərd, Azərbaycanədə jimon kardə tolışə fərd bə siyasəti umjən bıbu, ıştə həxi tələb bıkə, az zınedəm. Azərbaycanədə avtoritar rejime, əyo ıştəni ifadə karde imkon məhdude. Əncəx hiç nıbu, ıştə şuuri dəyiş bıkənən, ıştə siyasi şuuri dəyiş bıkənən, ıştə milliyə fami zumand bıkənən, dərəsən. Əmə çiçmon bə şımə vote pidə, çiçmon rəsedəmon. Boçi əmə, ladə çəmə boli, Boris boli qəpiş jəy, Boris əğə, əmə bekonimon. Har kəsi qılə ko heste. Əmə ımruj çı tolışi nırəsə həxon quruş ıştə vaxtımon co kardə, bəşmə əyan dedəmon. Əvi əməli sərost dərəsən, əzizə boliyovon. Bəzne be şımə ısə beşe zındənin, bəmə dəmən ıştə vəziyyəti ifadə karde zındənin. Əncəx ıştən dərəsən. Iştə, bəştən bıznən. Sosial şəbəkədə fəal bıbənən. Dəstəki bıdənən. Az ki zəmonən şedə, bəbaxşin mıni inşallah. Təbrik kardedəm tojə təqvimi sori munasibətinə çəmə əzizə milləti. İnşallah tojə sor bo tolışonro xəyrin bıbu, xəy-bərəkətin bıbu, tıvoxin bıbu. İnşallah az bovə kardedəm ki, tolışon təqvimədən qılə əlomətdor qılə sor təki inşallah bəmande. Təşəkkur kardedəm Tural boli, təşəkkur kardedəm Tural boli. Bə şımənən muç kardedəm. Ve sağ olun.